tangannya kuat lagi. Wah, tangan kuat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawan, kita mancing lagi sekarang. Kita nemani bocil kita pengen mancing, ya. Tapi kita mancingnya di empang ini. Oke, Andra ya, siap ya. Strike yang banyak nanti ya. Cari tempat teduh sama-sama. Yang campur mana, Bah? Yang campur. Sini. Yang kecil lepasin lagi. Oh, ya. Iya. Ini kawan-kawan, Abah Haji Hasan, ini pemilik empang pemancingan di sini. Di sini ada pemancingan tuh harian juga sebelah sana. Tapi kita nanglo aja di sini. Ya, itu mancing itu, Bah. Aduh, banget. Strike guys, andra strike nih. Kiri. Andra emang hebat. Belum nih, Pak. Udah. Oh, keren guys, andra guys. Tajam itu kena ininya, kena pancingnya nanti biar mama lepasin. Cara pegang pancing aja. Taruh. Pelan-pelan nariknya. Slow aja, nggak usah ngomong. Angkat terus kalian. Pakai bekas sedotan itu aku yang enak tuh. Sedotan aku.
Sini aku juga suka. Nih, Pak. Tuh kan kalau ini tolong. Hah? Benar, Pak. Iya, pengalaman. Kalau Aduh, awas jebrus ya. Iya, itu mau ngambil bawal. Ngambil bawal. Iya, bawal. Puncak di Andra. Rata-rata sekilo berapa itu, Bah? Ada yang gede bener itu, Andra. Ada yang gede bener loh. Super loh. Mantap. Iya. Ada ya?
Tangannya lembut lagi. Wah, tolong, Aduh, babon guys. Pegang ini. Tarik. Oh. Lumayan guys. Ya, yuk, sana yuk, pulang kita. Banyak dah Andra dapat. Ah,